Pa 21 June mchaka cha 2026 wiki yatha yomwe kudachitika ngozi ndipo anthu ochuluka akumuchita blame G-Wise posayankhulapo kanthu komanso posaonesa mtima wachisoni ndi kumwalira kwa azinzake pamene pa siku la pa 2 July muchaka chomwechi cha 2024 kwapezekano kuti mmodzi mwa ma social media influencer odziwika bwino ndi dzina la Young Bolo kapena kuti Bolo Young wapezekano kuti akumwalira kuyenjezera chiwerengero cha anthu omwalira pa ngozi imene inachitika mu usiku umenewu wa pa 21 June muchaka cha 2026 ndipo kufika mu siku la lero limene tikupanga video iyi anthu atatu amene amajambula pa zithunzi izi onsewa ndizoti amwalira. G-Wise amenenso ali odziwika bwino kwambiri pa social media, iyeyo ndi amene adapolomoka atangovulala kochepa kokha ndipo pamene tikukamba pano iyeyo ali bwino ndithu. Pakhalanso pali kusamvana pa zinthu zimene abalewa anali nazo pa nthawi ya ngozi, nkhani yomwe inakula kwambiri pa social media pano. Anthu ochuluka akumuloza zala uyo amene ndi G-Wise. Anthu ambiri akuyankhula kuti G-Wise akanakhonza kuchita zinthu zina za nzeru komanso zamphamvu kuposera zimene akuchita posti panopa. Iyeyo wangokhala chete, mwina chifukwa chokuti mtima wake udakali owawa, mwina chifukwa chokuti waluza anzake apa mtima, mwinanso zikhonza kutheka kuti ngozi inamuchita affect kwambiri psychologically zimene anthu ambiri sangazione. Iyeyo wakhala chete chifukwa cha mantha. Onsewanso amene tikukamba panowa anali ma close friends a G-Wise. Waluza chonchi tiyankhule kuti sichingakhale chinthu chimene chikhonza kukhala chophweka ayi. Apatu tiyankhule chilungamo choyankho kuna kuti moyo sumapanganika. Siku lake linali la pa 21 July. Siku lake linali la pa 21 June pamene zidapezekano kuti G-Wise Young Bolo Young malumalu komanso Fane amene amadziwika bwino kwambiri pa nkhani ya social media anali kujambula content limodzi ndi azinzawo ena, ndipo ngati mmene mukuonera pa screen yemo G-Wise anali mmodzi mwa anthu amene anali otenga mbali masewero amenewa. Masewero onsewa amene anajambulidwa apa anachitidwa post pa page ya G-Wise, anapeza malaiki ochuluka kwambiri. Koma chimodzi mwa zinthu zimene tikhonza kuyankhula panopa ndi zakuti patangodusa ma hours ochepa G-Wise anatulusa chithunzi iyeyo ali ku chipatala limodzi ndi galimoto ija, akuuza anthu kuti iyeyo ali ku chipatala koma china chilichonse chili bwino. Pakudusa kwa nthawi azayankhula zonse zimene zachitika, koma anthu amupase nthawi ndipo asakhale bizenso ndi kuti azimufunsa ku inbox kuti afotokoze kuti kwenikweni chimene chinachitika ndi chani. Kuchokera mu nthawi imene G-Wise analemba izi, maposti ake onse sanalembe konso china chilichonse, kaya kupepesa kwa mabanja ofedwa azinzake amene anataya miyoyo, kaya kupanga chani ayi. Anthu ayamba sopano kumadabwa kuti kodi iye G-Wise kwenikweni akuganiza chani. Pano akupanga zimaposti zachibwana zosafanananso even ndi uthenga condition imene ali, pamene anthu ena akuyankhula kuti akumvesesa ndithu ululu onse komanso trauma imene G-Wise akudusamo panopa, iyeyo ataluza azinzake apa mtima okwana awiri komanso kuphatikizapo nsikana amene anali mu galimoto imeneyi. Iyo anthu ena akulankhula kuti akumvesesa ndithu chipsinjo chimene iyeyo akunyamula pozika ikhamene mu mtima osabweresa kuwawa kwake kumene akukumva pa social media. Anthu ena akuyankhula kuti iyi isakhale nthawi yomuchita jaji G-Wise. Anthu tisamutukwane G-Wise. Anthu amakutenga kulira mosiyanasiyana, anthu kulira amakutanthauzira mosiyanasiyana. Si wina aliyense amene angabwere pano pa social media ndi kuzaonesa kulira kwake. Anthu akulimbikisananso kuti iyeyo mwina akuchita post nkhani zakezi mongofuna kuthesa ululu wake basi, chifukwa taganizirani kuti galimoto anakwera anthu okwana 4. Pa anthu onse okwana 4 iye yekha ndi amene anatuluka owamoyo. Awiri anamwalira malumalu ndi nsikana mmodzi anamwalira pa malo angoziwa.
pamene Boloyange anakamwalira ku chipatala patadusa masiku tokwana 5 ngati 6 chifukwa ngozi inachitika pa 21 Juni mchaka cha 2026 ndipo Boloyange anamwalira pa 2 Julai mchaka cha 2026. Maganizo anu ndi otani? Anthu ambiri amafulumira kuyankhula nkhani zosiyanasiyana and ndikukhulupirira kuti posachedwa pompa payamba kumveka nkhani zokhuzana ndi zikhulupiriro pa imfa za anthuwa ndi moyo wa pa social media wa GYZ. Ndikukhulupirira kuti posachedwa pompa anthu ayamba kugawana nkhani zosakhala bwino mwinanso zomuyipisa GYZ. Anthu ayamba kubweresa ndemanga zosiyanasiyana zomuyipisa GYZ. Chimodzi mwa zinthu zimene ndikhonzanso personally kungopempha ndizakuti bwanji amalawi tizikhalako ndi nthawi yabwino yomumvesesa munthu anthu njira zolira timazionesera mosiyanasiyana siwina aliyense amene angabwere nawo pa social media. Kutheka pa social media pano akumaonesa maposti yake achibwana koma kumbali akasiya foni ndi kutheka ndi munthu obalalika ndithu. Tinaonapo kuluza nzako si chinthu cha mtengo wapatali. Tinaona tonse tikukumbukira bwino zimene Eli Njuchi anadusamo mu nthawi imene ankapita ku Lilongwe kuti akayimbe. Tonse tikukumbukira bwino za ngozi zosiyanasiyana zimene zatenga abale athu ngozi zapansewu. Akubanja kwa Boloyange atulusa uthenga kuti china chilichonse chokhuzana ndi maliro a Boloyange chizachitidwa communicate kusogoloko. Boloyange amene dzina lake lapansongo linali Mesheki Nkhoma anabadwa pa 28 March mchaka cha 1998 ndipo yeyo anamwalira pa 2 Julai mchaka cha 2026 ndipo akubanja alankhula momveka bwino ndithu kuti programu ya maliro yonse azayilengeza kusogoloko. Iwowa asimikizanso ndithu kuti mbindikiro onse wa maliro uzikachitikira ku nyumba ya agogo ake kumene ndi ku Balaka. Mzimu wa Boloyange malumalu komanso msikana amene anali mu galimoto imeneyi uwuse mumtendere komanso koposaposa ndingoyankhula kuti ndikumufunira zabwino zonse pamene akulimbana ndi nkhondo ya ku uzimu, nkhondo ya kuthupi komanso nkhondo ya mmalingaliro. M'bale wanga GYZ. Guys, please tisamunyoze. Dzina langa ndine Samavita. Chitani subscribe ku video chifukwa chokuti ndikhala ndikumakupasani updates kuti tizimva kuti kodi nkhani zonse zikhala motani kuchokera mu nthawi ino mpaka na mu nthawi imene thupi la Boloyange lidzalowe m'manda. Dzina langa ndine Samavita. Tionane mu video yotsatira. Bye.